Avez-vous déjà rêvé d'une solution simple et efficace pour garder vos dents propres et votre haleine fraîche tout au long de la journée? Imaginez ceci. Vous êtes en retard pour une réunion importante. Vous n'avez pas le temps de vous brosser les dents après le petit déjeuner. Et si je vous disais qu'il existe maintenant une solution révolutionnaire qui combine le brossage des dents et la fraîcheur de la laine en une seule action simple? Voici Dentifresh Gum, le premier chewing-gum qui lave vos dents tout en rafraîchissant votre haleine. Dentifresh Gum est le fruit des recherches approfondies menées par des experts en santé bucco-dentaire. Grâce à sa formule exclusive, chaque gomme contient des microparticules nettoyantes qui agissent comme une brosse à dents miniature. En mâchant Dentifresh, non seulement vous éliminez les résidus alimentaires et la plaque dentaire, mais vous profitez également d'une haleine incroyablement fraîche grâce à notre saveur menthe intense. En tant que dentiste, je recommande Dentifresh à mes patients pour une hygiène bucco-dentaire optimale, sautant en dépassement. Que vous soyez au travail, en voyage ou simplement après un repas, Dentifresh Gum est votre allié pour des dents propres et une haleine fraîche où que vous soyez. Ne manquez pas l'opportunité d'essayer Dentifresh Gum dès aujourd'hui. Rendez-vous sur notre site web ou chez votre vendeur préféré pour profiter de notre offre de lancement exclusif. Dentifresh Gum, votre sourire mérite le meilleur.